Mai pik lhing tai. Hi kap kahi ve, ana lunggim hi. Kha banga chu, police langa jong chu, lamkai le le, kisukha jong um ahin, amaho jong kivil ding, tuni chu athu la kina hi, eiho kina hi pouvin. Hijeh chun chu, igel tha diuvin kadei jing ahi. Chukit teng le, tua hi video tamtah ilah u ahin, kasei be nom khat chu. Ikichih thei jep ngai jin tin, khonung teng le, koima khat in koima khat song ase na lim ho pu chu, hung mo than kha hile, chijong lamkai ho dinga, lhosatna khat hung hi ding jeh a chu, lim ho upload thanom le jong le, eiho meldon a thil phalou bolna ho vang chu lungset tah in upload pou te ti jong chu, khat kahin sei kit hin tin, achaina kei dingin, Kuki Inpi President pun, mipi angsunga kipa thu khat hin sei jin tin, chujou teng le, damsel cha, jung bang uva chu, koima kicho kina um talou va chu, in che kijot diuva chu, kahung taonau ahi, kipah e. Kipa e, akho akho a, kona hung haosa ho jouse, ahilouva le khosunga, village authority, nungah ho, gollhang ho, chuteng le, Kangpokpi Town Committee Chairman pu le aloi ho, atohkhompi ho jouse, khosunga nungah gollhang ho, tunin Kuki Inpi tohgon Center a Manipur a kona hin tohgon. Eiho Kangpokpi